Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, nga intay itampok para iti kaaldawan dagiti puso, kat naadaw iti padas ti pagayam a nagpailingad iti nagan a Verna, ngam dinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Happy Valentine's kanila kay ko Jeffrey Fernandez, kan dagiti naganak ko, ada Romeo kan Erma Balikaw, ading ko ada Gerald, Riza kan Roslyn, kan amin at taga Binarsang Reyna Mercedes from Rochelle Balikaw. Happy Kalinga Day iti ili mi akalinga kan Happy Valentine's Day, kanila kay ko Reggie Gaibon from Riza Lungod Ngasaw, Titabok City, Kalinga. Kadagiti kaarubak, ada July, Bingbing kan Fredang Asuncion, kastamat ni katuganga Cruz Guaves, kan kasinsin ko ani Catherine from Zenel Limos Guaves. Sabiano kan Gante family iti San Manuel Pangasinan, kastamat ni Mama Susana Gante, OFW iti Saudi Arabia. Happy Valentine's from Ronald Smiley. Amin at taga Santa Isabel Sur, Ilagan Isabela from Mary Galupo. Shout out kada Gerardo Baniked, Mary Ann Orpia Paas, Lirma Sibi kan Raymunda Bartolome.
Happy Valentine's kadagiti friends ko dito Europe. Isu da Marshall, Julius, Angela, Angelo, ken Christopher. Kastamot nila kay Col Leonard ti Agkawili iti San Antonio, Kawayan, Isabela from Mamshi Joanne. Happy Valentine's iti asawak ani Junjun Galam ken anak mi ada Jonathan, Jeffrey, Jericho, Joel Renzo from Mama Evelyn Galam iti Kuwait. Happy Valentine's iti pamilyak da Mama Marie, Tatay Eduardo, Nanay Anastasia ken Papa Ismael da Kiwag, kastamot ti Tropak ada Girly, Dexter, Harold, Kimberly ken Katrina from Levi da Kiwag. Shout out ken ni Bel Agamata, Chelaija Abad, Paul de la Cruz ken Dali Miguel. Makablaawan dagiti anak ko ada Lemar, Joshua ken Joel Bulusan. Kastamot dagiti kakaanakak ada Carlo, Dan, Elizabeth, Leia May ken Joan Bulusan from Nap Bulusan. Happy birthday to my son Mark Jade Mendoza Crabahal from Lavlea Mendoza. Ken makablaawan ni Mrs. Colerma Wanya iti Hong Kong from Roel Wanya. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Verna. Dear Manang Emmy, Verna latan ti iyawag mo kanyak, kat dispensaram no jakon inlanad ti address ko. Nakurapay ti pamilya nagtaudak manang, kat ititawan ko a 14, ulila akon ademang. Nakipagnaedak iti ikit ko akabsat day di tatang. Elementarya laang tinalpas ko, ta saan dakon a pinagtuloy a nagadal, kat nagpaayak kas babaonanda. Ado arigat tinagdalanak manang, agingga idinagteng ko ti edad a 18. Gapo ta jakon maibturan ti trato da kanyak, pimanawak iti balay da ikit ko, kat nakigasang-gasatak iti sabali a lugar. Dito'y nga rod arugyak ti agsalaysay. Naimbaglaangan, tanakastra kakas babaunan diti balay da Madam Betty. Say-saya at ti trabaho tap nagbayagak dito eh. Nasaysaya at dito yan. Ngam ti agkalkal la utangak. Ay, agyaman nak, Diyos ko, tain turong nak dito eh. Aramidak ti amin, tap no mapasaya at kumutan ti biyag ko. Manumot atawan ang nagsakripisyo ak iti dan na daikit ko. Ngam awan mo't nagmamaayan na. Uray pinag-eskwela dakla ko ma, tap no nalpas ko ti high school. Ngam saan mo't tap pinagbalindak la babaunan iti balayda. Ngam agyaman naklata kadakwada, taada nagnaedak sipud na ulilaak. Ay, ilupas ko kitin da ito'y daldalusak. Tap no maaramid ko pa'y dagiti daduma apang ibabaunan kanyak ni Madam. Si kagayab ti baro a katulong da Madam Bitay. Uwan tata, siyak ni Verna. Siyak met ni Tatam Apedraw. Siyak ti hardinero da Madam. Ni bakit kao ti kusinira da. Agyaman naktanam amu kayo tata. Nagdapatak la iti dayto a lugar. Tamakigasang-gasatak. Naimbaglaangan tanaawa tak akatulong da Madam. Pag iso nga minapimanaw din may sa ababaunan data nakiasawan. Ang amom balasang kaw, mayat di tao. Adalang is-istrikto ni Madam ngam nasingpert. Biyuda ni Madam ngam adamay sa nga anak na alalaki. Nga iso ti mangimatmaton kadagiti daduma ang negosyo da. Kasta ka di tata? Basta say-saya atom ti trabaho. Awan ti parikaw. Madamag ko lang tata.
Apa nga kaslawan mo't dito iti anak ni madam? Napan iti hasindada, balasang kaw. Nga magsublimot ladagos na jay. Kas jay ngamin ti aramid na. Mapanalasuknalan dagiti negosyo da. Nga magsublim tumot ladagos. Naimbag ngagsapayo, madam. Nakasaganan ti armosaryo. Mabalin yun ti mangan. Hagyaman ak, Verna. Kumusta mo ti panagnaid mo ditoy? Nasayaat mo't, madam. Katagyaman ak, tainaladak akatulong yo. Basta aramidem no anya dagiti nasken at trabahoam. Awan ti problema. Wan, madam. Awan gayam, sumagpot ti anak ko ita, ni Brian. Nagapoy ti biyahe. Kaya't ko adalusam na imbag ti silid na. Kaat sika ti duto ka magserbikan kwa na. Amin nakasapulan na diti balay, sika ti mga sikaso. Pati kawas na, sika ti mangilaba. Diyak kayat ang mailaok iti sabali dagiti arwatan ti anak ko. Naawatam? Uwan, madam. Matungpal. Sige, nunalpas ka na namigat. Rugyamon adalusan ti silid ni Brian. Tanyaman nga oras, sumangpeten ti anak ko. Nagpintasan ti silid ni Sir Brian. Nakadaldalimanag. Kasla silid ti babae. Nakadaldalos mo't ngam kayat pa'y lapadalusan ni madam. Sabali at talaga dagiti babaknang. Nagpipintas dagiti gamit da. Wow! Ay, nagluknang ti kutsyon na. Nagtakkel pa'y ti TV na. Kasla sini. Nagpipintas dagiti paintings na. Anya nga tati kahit asawan dagiti a paintings. Diyak mo't maawatan. Ay na, Verna. Ignorante ka talaga. Ay, kaano nga't amad da anak mo titikas ti asilid? Nagarap pa apak manen. Awan dakas na. Librin samot ti agarapaap. Anya nga tati aramidag titoy. Tapno madlaw ni Sir Brian ana urnos ti silid na. Amukon. Baliwak ti lugar dagiti daddo maagamit na. Ngumno di nang tumagustuhan. Di sublik. Nalakalaangot. Rugyakit din. Ang mga no sumangputan ni Sir Brian. Iti panagpaay ko ababaonan iti balay da Madam Betty manang Emmy. Napanagnakak ti imbaga ni Tata Pedro anasingpet ti amok. Ngam istrikto nang runa no maipapan iti trabaho ken no maipapan iti anak na. Pudno asyak ti dinutukan ni Madam a personal a mga sikaso ken ni Sir Brian. Ngam awan a pulos pamalpalat-patak no anya ti langana. No nasingpet, wano nauyong. May salaang tinadlaw ko.
Nalaos ti panangipatag ni Madam Betty ken ni Sir Brian, gapo tamay sa daytoy nga anak na. Naimbag ta si magput ka, iho. Wan, mama. Kumusta ti hasyenda, iho? Okay mat, mama. Awan ti problema. Mapagtalgan dagiti trabahador tayo, ijay. Nawan tanasingput kamot ka nakwada. Kasapulan, mama. Tapno say-saya atin damot ti trabaho da, ken isakit da ti asyenda. Mabit lang, iho. Taayabak ti katulong ang mga sikasukan ka. Verna! Verna! Umay ka man ditoy. Umayan, madam. Iho, iso ni Verna. Baro ababaunan diti balay. Iso ti dinutukak a personal ang mga sikaso iti amin na kasapulam. Naimbag nga aldaw yo, Sir Brian. Kastamat ken ka, Verna. Mama, sige. Mapanak pa iti silid ko. Sige, iho. Aginanak ka pa'y. Apag isunto ang makaluto ni Petra iti pangaldawan. Mangantayon toon. Ala, Verna, ipanmunti gamit ni Brian iti silid na. Uwan, madam. Kaslada na baliwan dito silid ko, Ha? Ala, pasensya kayon, sir. Siyak di makagapo iti dayta. Binilin nak namin ni madam ngagdalos ditoy. Ngam nakita ka nakadaldalos met. Gapo tadyak kayat ako na ni madam asa anak anagtungpal iti bilin na. Binaliwak ti lugar dagiti daddo maagamit yo. Ngam no di yo magustuhan isublik matlaang, sir. No. It's okay. Mayat tinaramid mo. For a change. Ha? Ay, kunak no di yo magustuhan, sir. Pagkit din na saan. Nalain ka gayam nga gurnos, ha. Mayat ti panang ipwestom kadagiti gamit ko dito kwarto. Agyaman nak, sir. Ala, aginana kayon, sir. Katno da masapul yo, ayabandak laang. Adak lang iti kusina. Tulungak ni Nana Petra amang isagana iti makan. Sige lang, Verna. Panawan kayo pa'y, Sir Brian. Verna, adan ni Sir Brian. Sigurado nagkita kayo na niya. Anya nga iti makunam kan kuana. Impagarup ko no suplado, tata. Ngam saan matgayam. Nasingpot gayam. Kan mababainak pa'y no kas di akasarsarita nak. Talaga akas jay ni Sir Brian. Nasingpot ka dagiti trabahador da. Isungar da kay kayat da no kas di amapan iti asyenda. Sapay siyak ti dinutukan ni madam ang mga sikaso kadagiti masapsapol na. Nainbaglaangan tasaan suplado akas kadagiti daddo mga amo. Nasingpot ni Sir Brian. Ang ni madam ti annadam. Nang runa no may papaniti panagasikaso kan ni Sir. Kakaisuna nga min nga anak ni Sir. Iso analaos ti panangipatagkan kuana ni madam. Siguro. Napintas kan bak ng matinobya ni Sir Brian anya, tata. Ada nobya na iday. Nalas to ugali na. Bak nang ngamen. Iso anababa ti pagkitkitaan na kada kami at trabador. Agsupadi da iti ugali kan ni Sir. Iso asaan da nagbayag. Nagsinadamot lang. Kahit aging gaita.
Awan pa'y nobya ni sir. Kas di gayam tata. Sayang, sapay nagtaer ni sir, kanasimpot pa'y. Sigurado nga do tag gusto kan kuana. Ay lakit di balasang ka. Ay nay, panawan ka pa'y dito'y ta si bugak dagiti mulay ti dadya abanda. Panawan ka pa'y Berna. Berna, agpalas ka tada papananta. Ha? Sa dino, sir? Ang mga nubirukan nak ni madam? Saan? Sakti makam mo. Ibilin ko lang ka ni Nana Petra, nga ada na pananta. Taisunton ti mga ibag ka ni mama, no kas pangarigan birukan na ka. Mabit lang nga rod, sir, tagpalasak. Sige, orayin ka lang ang ijikotse, Di ka agbaybay, agwain? Wan, sir, mabiitak lang. Nasingpat nga amo ni Sir Brian manang Emmy. Gaputa siyak tinadutukan a personal a para asikaso ken kuana, siyak nga rod ti kanayon na akakuyog, tunggal masapol na ti kadwa iti sadino man a papanan na. Naragsak a kasarsarita ni Sir Brian. Nasingpet, kasla saan nga anak ti baknang. Gapo iti masansan na panagkuykuyog mi tunggal agpakadwa kanyak ni sir. Nagbalin kami nga rod anasinged iti tunggal maysa. Agingga anadanon ti may kasangapulo ket upat nga aldaw ti bulan ti Pebrero manang tawen 2009. Aldaw ita dagiti puso, Verna. Tunggal kasto yung aldaw, kanayon nga dakit iti a lugar. Nagpintas nga rod ti view dito'y, Sir Brian. Makaayayo. Nagpintas talaga. Malaksid iti aldaw dagiti puso. Dito iti kanayon a papanak, no kayat ko tagmay maysa. Ha? Agmay maysa ko nam, sir? Wen, Verna. At dadagiti gundaway akayat kumuti sa baling nga ambience. Sana puro itayan ti negosyo. Amom, manipod iti kanayon tan nga agkadkadwa. Kasla nagbaliw ti riknak. Kaya rigak ti nakamamoy ti may sa tao, amabalin ko apangitalkan ultimo kadagiti palimod ko. Ha? Ket, sapay la ko ma, tamaawatan nak. No, dadagiti palimod nga italik ko ka, Verna. Saan nga ta nakababain, sir? Ngamin, babaunan daklaang. Kan, mga naagungot ni madam, no maamuan na nasingad tan adwa. Saan, Verna? Syakti makam mo. Sir Brian? Verna, mamati ka nga ta. No ibagak asabalin ti marikriknak para kan ka. Sir? Pudno ti bagbagak, Verna. Sir? Ti imak? Agayatak kan. Nabayag at iningiting ko tiriknak. Ngamay may sa ti ipukpukaw ti pusok. Ay ayatan ka. Sir, mga no pagarupam laang nga ayat ti marikriknam. Ngam saan gayam. Mga no na ayo ka laang kanyak. Gapo iti kanayon apa nagkuykuyog ta. Kan gapo iti panangas asikasok kan ka.
Sa anak ang maikari iti ibagbagam a panagayat, sir. Baknang kayo. Nakurapay ti nagtaudak a pamilya. Edukado ka. Siyak, sa anak a nakaadal. Ulilak pa'y ademang. Verna, saan ang marukod tinapod nung ayat? Babain ka dagitang isaw-sawang mo ita. Basta ti amok, ti marikriknak, ay ayatan ka, unay-unay. Hoy, babae. Ti ko nam siguro. Jak madmadlaw ti kinasingad mo iti anak ko niya. Madam, Ambisyosa ka. No pagarupa makayat ka para iti anak ko. Nagbidot ka. Saan ka akayat? Ta saan da ka aka-level? Di ka ka di mabain? Babaunan ka laeng. Amom ni Brian. madam, Nukunam naka-jackpot ka iti anak ko. Nagkamali ka. Sana kaskan ka babaunan ti kayat ko para iti anak ko. Di ka la nagbainan, mamirmiraot. Gaputan na saya at ipakpakita ti anak ko ken ka. Ti kunam, magustuhan na ka. Hoy, saan ka akayat? Ilugar mo ti bagim dito'y balay. Manipon ita. Saanan asika ti agasikaso ka ni Brian. Adaywam ti anak ko. No kayat mo anasayat ka, danga. nasakit na iti insawang kanyak ni Madam Betty. Nasakita anak iti husto. Iso na sa isaya at laangan na pumanawag dito'y. Saan akong nagpakada ka ni Brian? Diyak kaya't akagura ni Madam ni Brian gapu kanyak. Sorry, Brian. Ay ayatan ka mat. Ngamamo ka sa anak ka maikarikan ka. Nasakit para kanyak na ito'y naramidak. Nga masapul nga isakripisyo ti panagayat ko kan ka. Amok akagura na kiti da ito'y naramidak. Ngamamok. Dumtang tumat lang ti aldaw. Ama awatam no apay anaramid ko da ito'y. Ay ayatan ka, Brian. Unay-unay. Isu nga ang sakripisyo para kan ka. Aldaw dagiti puso, ididamo ang nakagtengak iti dayto a lugar. Itatadak ditoy. Aldaw manan dagiti puso. Talaga nagpintas iti dayto a lugar. Mabangaran tirik na no daka ditoy. Agyamanak iti Diyos.
Uray makuna bakit akon iti edad ko. Na ikagumaakmat laang nga intuloy ti agadal iti high school. Babaan iti panag-working student ko. Pudno anarigat apaggidanon ti trabaho ken panagadal. Ngam amok akabaalak ti amin. Kasla ak agtatapaw iti angin. Itatain inot a matuntunoy kun dagiti arapaap ko. Kumusta nga tamot ta ni Brian? Isu ti makagapo. No apay anak agtengak iti dayto a lugar. Kastoy mat lang aldaw idiing kuyog nak ditoy. May kasanga 14 nga aldaw iti bulan ti Pebrero. Katpudno ti kunana. Ano kayat mo ti agmaymaysa? Umay ka iti dayto a lugar. Tamakaayayo ti buya ti aglawlaw. Maipalagiplaket nga rod kanyak. Idi kanayon kami nga umay iti dayto a lugar. Dito'y nang impudno ti panagayat na kanyak. Iti kasto'y matlaang apetya. Aldaw Verna, sika ka dingag paiso? Brian? Sika nga paiso. Kumusta kan? Apay akilaat ka pimanaw idi. Asaan ang nagpakpakada? Amom ka di akas taunay ti danag kukun ka. Amangan ko naknoan yan tinapasamak ka. Nang runakat amok nga awan ti papanam. Brian? Amom ka da kanayo nak nga umay dito a lugar. Urean niya nga aldaw. Nang runa pa yan no kastoy nga aldaw dagiti puso. Mangnamnamaak nga iti maisa nga aldaw. Makita ka mutlaang ditoy. Amo kasyak ti makagapo no apay apimanaw ka iti balay. Nalabit at amom. Gungundawayak ti kinasingad ta iti tunggal maysa. Saan? Saan, Brian? Amok anapudno ka kadagit imbagam kanyak. Mariknak dayta. Ngam amok itibag ika sa anak a maikarikan ka. Ngam masiguradok. Iti kinabayag ti panawan asaan ta nagkita. Napunasan ti panagayat mo kanyak. Amang ano dapay ket din pamilyam. Ket no kastaman bilang. Naragsakak parakan ka. Nagbidot ka, Verna. Iti ipapanaw mo. Inkuyog mo ti pusok. Tadyakon nagayat iti sabali. Ket inkarik iti bagik asikalaeng taayatek. Agpaiso. Ay ayatan nakpailaang, Brian. Saan ang nagbaliw a pulos nak para kan ka, Verna? Pulos. Ngam, kasanon no ibagakan ka. Nga dan sa bali nga ay ayatek. Anya. Nukasta nga ron. Awanan tinamnama ti panagayat ko kun ka. I'm sorry, Verna. I'm sorry no aging kaitakot nang namnamak. Adumtang ti aldaw ang mapatgan ti arapaap ko. Adatamat lang aging kay ti uti. I'm sorry. Brian. Nalaos ti ragsak ko ta nakita kay ti dayto a lugar. Kalpasan ti naunday a panawen. Iti kastoy pa'y apetsa. Aldaw dagiti puso. Ngam aklunek a napalalo aliday ita tinang balkot iti barukong ko. Gapo ta maudi gaya munday ti agundaway. Makitak ti babae nga inayat ko iti napudno. Kintaw ko iti Diyos. Mataginayon ko mati kinaragsak mo. Iti sidong ti barong ayat mo. Sige, Verna.
agpakada akon. Brian, Oh, di mo ka din ilaban ti kunam a panagayat mo kanyak. anya ti kayat mo asawan, Verna. Kunam nga ayayatan nak. Kunam a naragsak ka. Gaputa kalpasan tinaunday a panawan. Nagkita tamanan. Ngam, apaya pumanaw kan. Verna, Naglakamot tan ti panangisukom. Iti kunam analaw sa panagayat mo kanyak. No di mo man la ilaban ti marikrik nam. Idinto ta sinubok kalaang. kayat mo sawan. Nalawag tinangag mo. Sinubok kalaang. Verna, di ako naman nugot na mapukaw ka. No di ka man na ilaban ka ni Mama Ididamo. Day takot gaputa kalat kalatan na pimanaw. Ngamita, di ako nitulo ka maulit day jay. No masapul at alikodak tinarang paya pa nagbiag ko. Gapo iti estado may iti biag. Aramidag. Basta agtalinaad ka iti denak. Ay ayatan ka unay-unay, Verna. I love you. Naragsak nga daw dagiti puso. Kastamot kan ka. Happy Valentine's. Ay ayatan ka mo't Brian. Unay. Agal lalangit ti kinaragsak ko iti daydi agundaway manang Emmy. Panagriknak ket da kami laeng ken ni Brian ti tao ditoy lubong kadagidi a kanito. Agasemmet ngamin kalpasan tinaunday a panawen adi kam nagkita ken ni Brian nagtalinaed gayam ti panagayat mi iti tunggal maysa. Ket para kanyak manang ti panangisawang na nakasagana amang talikod iti naalwan a panagbiag na ket aglablabosan a pamanagnek at talaga anapudno ti panagayat na para kanyak. Iti daydimat la kanito manang ingkuyog nak iti balayda ket nagkita kami manen ken ni Madam Betty. Nadlaw ko ang nagbaliwan ti trato kanyak ni Madam iti panagkita mi manen. Saanen ang nagubsang akas iti sigod. Kinuna ni Brian nga agkalaysa kamin, ngam siyak tinagkadkad. Kat kinid daw ko kankwana, apalubusan nak, takayat ko nga ituloy ti agkolehyo, kalpasan ti panagturpos ko iti high school. Itamanang engaged kamin ka ni Brian, kat napagnumwan mi nga apaman nga agturpusak iti kursok, agkalaysa kamin. Daytoy ti pakasaritaak manang. Tuy pagayam mo, Verna. Verna pagayam ko, kaya rigan na a fairy tale story tuy padas mo ken ni ayat. Ngam kastay ko nada nga roden, no ti dua tao ket naitani apara iti tunggal maysa, uray anya ti mapaspasamak, isudan tulatta ti agkagasat. Kasta tinapasamak kada kayo ka ni Brian, ket maragsakan ak unay, ta iti laksid ti kasasaad, ken nagbalin apadas mo iti biag,
ikagkagumaamlat ta apasayaatan ti biyag mo. Sapay la kuma taagtalinaad ti kinaragsakyo, kan tibuklan nyo a pamilya. Kat itapay laang pagayam ko, kablaawan kayon itinaragsak a panaglantip dagiti puso yo. Alakastan, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Ligay kan ragsak, isudat ng paris, kada